Thank you. Robert. Ekwe, jen leḷọk bwijin, bwijin, bwijin kabbokbok ñan kōrā in. Alale bwe jabōt ilju. Aiya. Mama, bow. Kwōmaroñ technical foul. Ak eṃṃan. Eḷe men eo ṃōk in program eo Mājro. Men ko raar waḷọk ijin, rej pād wōt ijin. Kwōjeḷā ñe elōñ tuj rot in, ekwe, kuni light kaṇ iṃōk. Kōṃṃakajak, ekwe, wōnṃaanḷọk otemjej. Kabbokbok, kabbokbok, kabbokbok. Ewe. Kabbokbok, kabbokbok, ej jutak. Ṃōttan ḷein iṃaan. Kabbokbok im kannoñonoñ. Idelōñe iaki iaki ose ke. Ṇo kōm ej sidiki tōkeke. To ioon ṃaami Merok eḷ kapita. Kajin Mejiko. Koṃeañ elukkuun eṃṃool. Koṃeañ win, koṃeañ luuj. Ebar ke wōr program? Ewi program an jingle? Rej ba elōñ an jingle program. Ekkar ñan iien in kab ekkar ñan ṃanit letok jān Anij. Im ikōṇaan kile aolep im kaṃṃoolol aolep rein raar kobatok. Jebūruō eo ear jab maat ri-Mājro. Eṃōṇōṇō Spokane in kōn Mājro, ri-Mājro. Im juon men in kabūroṃōj. Im eto ad katak kake im lo. Im ña ij jab jook in kōnono rot in bwe ña ij lukkuun kōnono ṃool. Ilo ṃanit irooj ro ar letok in Anij. Im jeban kautiej Anij ñe jej jab kautiej irooj ro ad. Ṃool. Im ña ij kwi kōn irooj rein bwe jej loe enañin aolep iien. Eto aō kalimjeke im lo im ejjab juon men eo eṃṃan. Ejja eo keememej bwe ilo alen ko ad, Anij ear kōjolej kōj kake. Im ekar kōjeraaṃṃan rūtto ro. Im jekar dik im rūtto ro ilo aelōñ ko ad, eḷaptata Mājro. Ekar jab jide. Ekar jab jān kōj make, ak ej jān Anij. Ejjab meḷeḷein ke jej pād ilo Amerika kein, jej meḷọkḷọk aelōñ in. Kōnke ilo Anij ekar likūt ijjino eo an ippān kōjeañ ilo Mājro. Ilo iien kalimjek iien in, ejako jọdikdik ro, ejako jiroñ ro, elōñ aḷap rejako. Im juon. Im kwōlukkuun eṃṃool Joseph kōn tōl ko aṃ reṃṃan. Ikōṇaan bōk iien in eṃṃan ilo etan aḷap eo ej ṃōtta, eñin ej jijet, ej juon iaan eḷap ro me ebar ḷap aer epaake irooj ro ilo ṃanit, ilo kadkad ko aer ilo aelōñ in Mājro. Im ejiṃwe im jejjet ijin bwe in itok im kwaḷọk būruō im aō ḷōmṇak kobaḷọk ippān ri kōnono eo, brother eo aō Penaṃ. Ear barāinwōt kwaḷọk elōñ kōnono ko ikijjien adwōj ippān doon ilo jibboñ in, ilo ad represent aelōñ eo ad im kautiej irooj rein ad. Im ejiṃwe im jejjet bwe irooj rein ad ej ilo naan ko an ej kwaḷọk bwe ej karōk jān Anij im jeban eḷḷāḷọk jāne. Ewōr juon naan ilo kajin ko ad jekōṇaan ba, kwō tulọk likwōj im jaki, kwō ban jo ñe etō ebooɗi. Eḷap aō iọkwe irooj rein aō jān aelōñ in Mājro. Kōnke ej ṃanit eo in im ikar dik im rūttoḷọk im jeḷā ke elōñ irooj jej aikuj in kile im kautiej er. Kile irooj rein ad, ejeḷā rej, ebōd ije, im aolep koṃ ar joḷọk iien ko ami reṃṃan im itok bwe en juon iien eo me aiboojoj ñan adwōj ippān doon im kōjeṃḷọk lerooj in ad. Ejjeḷọk men eṇ imaroñ ba bwe ejjab ñan juon ippān. Ij itok wōt bwe in kwaḷọk ñan lerooj eo ke ewōr jet men ko ilo būruō. Im ij ḷōmṇak ejejjet im jiṃwe bwe kōmro jijet im bwebwenato kaki. Ak kōnke jikin ke ejjab jikin, bōlen kōmro naaj kọkoṇe im likūt ṇae aelōñ ko im ijo kōmro naaj bwebwenato kaki. Im ejjeḷọk men eṇ eḷap imaroñ bar ba. Anij en kōjeraaṃṃan koṃro. Ṃae bar juon iien jenaaj bar ippān doon im bar ippān doon. Men in wōt, koṃwin eṃṃool. Koṃṃool tata. Ñan aḷap in juon ej Aaron Jackson. Juon iaan bar aḷap ro ad ilo Mājro. Āinwōt ebōd ñe kōjeañ naaj kōjeṃḷọk iien in ak kōjeañ ejjab kōjparok ta kein me kōjeañ ar pojak kaki. Im lerooj eṇ, meñe ri-jet, ak ilo etan aolep kōrā, ilo būruon iọkwe, jouj im bōk ilo ṃōṇōṇō. Jen leḷọk bwijin kabbokbok. Ekwe, ij tōmak emaat jān bōlen aḷap rein im lukkuun eṃṃool kōn ṃōñā kein relukkuun ennọ. Ak aolep in ñe ij kōnnaan, bōlen in ij aljid. Kabbokbok, kabbokbok. Yeah, what? Jen bar leḷọk bwijin kabbokbok. Ekwe. Ekwe tōre ko, ekwe. Kōṇaan kile ri nañinmej kiiō ak tōre ko ñe kōmro al. Ekwe ḷọk. Tōbalbal aolep kūru. Im aolep kūru im rūru. Elukkuun boñ kajjitōk eo. Ekwe, kobaḷọk wōt ippān kōnono ro ṃokta. Kweilọk in kile Jetōb Kwōjarjar āinwōt tōllọk in bwe jen kile im kautiej e. Bwe ñe en kar jab kōj, e innām ebar kar kōj. Ñe bōlen kōta jilu wōt aḷap lale in ke ta. Kōjepḷaak. Kōjepḷaak men kein. Ilo raan ko rej jeṃḷọk, ear tok juon ennaan ñe ri-mej ro rej āinwōt kijota ippān. Im eḷap aer jeḷā im meḷeḷe ke eṃṃakūtkūt jikin im pen kwōj eṃṃakūtkūt pen jāān. Ak kōnke iọkwe ilo būruōm eo ej kajjojo. Eñin emaroñ waḷọk ilo jabdewōt in. Im kōmro jab maroñ kōḷḷā. Ejjeḷọk juon naan eḷapḷọk kōmro maroñ ba ijellọkin kaṃṃoolol. Im kanooj in eṃṃool bwe tebōḷ juon eo im tōḷọk jān kobban. Āinwōt ad letok ukōt e elutōkḷọk kōn tala, bwe ñe en kar jab tala, innām ebar kar waḷọk aolep men in kobban. Jibroṃōj bwe ekar iien ad pād ak kōnke elōñ juon ṃwil leplep in amro bar rọọl. Im ewi rọọl. Ej kweilọk wōt ñan jemedwōj ilañ bwe kar kuḷain wōt im ej ri ilo. Kōṇaan eo amro, kōmro bar jepḷaaktok. Itok amro kijoñ bwebwenato kōn amro itok im ippād wōj, ippemi wōj ñan Kūrijṃōj rein jutak jibboñin Mājro. Kobok. Itok wōj jān karijer ko ad. Im ḷōḷḷap e ruo karkar ñan ijaje jeḷā ke. Juon, ej nejū ilo Mājro, im ruo, ej jemān ilo Jālwōj. Im eḷap utiej bwe ilo naan ko ij kwaḷọk ejjab naan ko me ejerbal naan in me ej kakapilōk kōj. Ippān irooj ro ṃokta ro. Kwōnaaj ṃōṇōṇō tok ippa. Innām ij bar ṃōṇōṇō ippa. Kwōnaaj adikdik eō. Innām ij bar adikdik eō. Kwōnaaj iọkwe eō eḷaptata. Innām ij bar iọkwe eō. Juon naan ekkā an kijoñ irooj eo jino ba. Ippān doon ej waḷọk juon kajoor. Jerbal ippān doon ej waḷọk juon tōprak. Eḷap. Innām ñe enaaj āindein ad jerbal ippān doon, innām aelōñ in Mājro ej jet ñan naan eo aelōñ in karōn e.